Good morning, guys. Aji morning tu apnan logo etu mushroom dikhai dibole ase. Etu pra apnan sai thakibi de. Bhal pra sai thakibi. Ami kineka banai kena ase etu dikhabole ase. To tai la ghor tu etu ase sabi. Ena banai kena ase. Aro ula khan tu ephale pra bi ulai kena ase sabi. 20 days hoise naki etu bana paise na. To etia ula sur hoi ase, kunba ulai ase, kunba ula nai sabi. Etu khan bi ulai ase, etu bi ulai ase. Aro yate bi ulai ase, etu khan bi ulai ase, sob ulai ase. Etia tu sob ulai ase. To sabi, duita line banai kena ase, niche bi opor bi. To opor la tu eneka ase sabi, thik ulai kena ase. Etu bi thik ulai kena ase. Aro sabi, chutu chutu ulai ase, chutu chutu, thik ulai ase. Aro ephale bi sabi, first class. To etu khan tu ula nai. Etia tahan ulabole time pongchi ase etia. Sabi, etu khan bi ulai ase. Etu ula time te eneka chenda banai dibo lage tai khan. Ena banai dise koile thik ulabo. To etu khan bi sabi, ula suru hoise. Sabi. Etu khan bi sabi, sob ula suru hoise. To niche la bi sabi. Ena ulai ase. Etu opor khan tu ula nai. Etu khan tu etia hi suru hoi ase. To etu khan sabi. Thik ulai ase. Chinese laga ghor nishina ulai ase. Sabi. Aji morning banai khai ase. To bishi taste ase de. Sabi. Ena ulai ase. Opor la bi ena ulai ase. Sabi. Sabi. Thik ulai ase. Etu horticulture office pra dise de. Department khan logot bi bishi khushi pai ase moi. Sabi. To sob manu sai thakibi. To support kuri thakibi de.